Амма бааһыналарыгар буор чинчийиитин республиканскай агрохимическай станция үлэһиттэрэ ыыталлар. Маннык үлэни станция 5 сылга биирдэ тэрийэр. Буор химическай састаабын чинчийэн көрөн, анализтаан баран тустаах хаһаайыстыбаларга ыһыы иннинэ сүбэ-ама биэрэр. Билигин станция үлэһиттэрэ Майскай нэһилиэгин Ааллаах учаастагар үлэлии сылдьаллар. Бу туһунан кэлэр сюжетка көрүҥ. Бурдуктаах Амма бааһыналарыгар буор састаабын чинчийэр сыаллаах республиканскай агрохимическай станция химиктэр үлэлииллэр. Ол курдук буор аналиһын ылан, састаабын үөрэтэн көрөн баран, ханнык элеменнэр тиийбэттэрин ыйан-кэрдэн биэрэллэр эбит. Станция биһиэнтэн тахса сыл республика хас да улууһугар маннык чинчийиилэри ыытан, тыа хаһаайыстыбатын бөдөҥ кооперативтарыгар күүс-көмө буолар. Буор, то есть гумуһун да плодородиетын быһаарарга, онтон туһуруутун, ханнык буорга тип почвы быһаарабыт, туох тиийбэтий сүрүн элеменнэригэр, то есть үүнэйигэ. Күн бүгүн станция үлэһиттэрэ Майский нэһилиэгин Ааллаах учаастагар үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Манна 4 тыһыынчаттан тахса гектар сиртэн анализ ылан чинчийиигэ ыытыахтаахтар. Аллаахтан Амма улууһа урут уруккаттан тиһин бу туохтан ыһан кэлбит буолан тугун буорун туруга үчүгэй курдук этэ тохсус туурунан. По плану күммүт дьылбыт туран биэрдэҕинэ графигынан до 3 июля сылдьыахтаахпыт. Станция үлэтин улуус тыа хаһаайыстыбатын специалистара биһирииллэр. Кинилэр чинчийиилэринэн буорбут састаабын билэн, ханнык уоҕурдууну туһанарбытыгар сүбэ буолар дэһэллэр. Хаамай бу бурдук ыһыытыгар, туохпутугар биһи төһө удобрениены киллэрбитин кинилэр уже үөрэппит туохтарын биһи рекомендацияларынан онон киллэрэ сатыыбытыттан ким төһө кыайарынан. Ол иһин олох биһиэхэ наадалаах тэрилтэ диэн. Аны саас анализ түмүктэрэ биллэн, ыһыылаах хаһаайыстыбаларга күүс-көмө буолара саарбаҕа суох. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.